Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Хадижат ялор. Элчан гӀиллакхаш хазделлачу Хадижатан лиира Элчане загӀало кховдо. ТӀаккха цо загӀало эцна шен лай Элчанна тӀеяхийтича, хӀинца Элчано хӀун дира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Элча шен ден вежарех дагавелира-кх. Цуьнан чуьрчех уггар уллера цуьнан дийна берш уьш бара, да а, нана а, цуьнан дацар, деда дӀаваьллера. ХӀинца цуьнга хьовсуш уггар цуьнан уллера берш, цуьнан чуьра берш, уьш цуьнан ден вежарий бара. Цаьрца дагавелира Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо вайна гойтуш дерг хӀун гӀиллакх ду, я муьлха болх бу цо Ӏамош берг? ЗагӀало дечу хенахь шен дегӀан лаамна тӀаьхьа а ваьлла и ца дар. Деккъа шен дегӀан лааме ца хьежар. Стаг валахь стага, зуда ялахь зуда, я кӀант, йоӀ эр вай. Деккъа шен дегӀан лааме ца хьоьжуш, шен чуьрчаьрца дагавалар. ХӀун хилира тӀаккха Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дагаваьлча? Ша реза хиллачул тӀаьхьа бен ма ца ваьлла Элча цкъа дуьххьара дага. Ша цу загӀалонна реза вара иза, ша реза вацахь ма, шен чуьрчаьрца дагавала а ца оьшуш, оццехь хадам бийр бара цо. Ткъа Элча оцу загӀалонна ша реза ву, и ша реза хиларна тӀехь кхачо ца еш, шен чуьрчаьрца дагаволу иза, шен ден вежаршца дагаволу иза. И ден вежарий цуьнан тӀетайча, уьш цуьнан реза хилча, тӀаккха Элчано жоп дохьуьйту Хадижатан, ша реза вуй хоуьйтуш. И ду гӀиллакх. И ду адамалла. И ду шен чуьрнаш ларар. И зуда ялийча, я йоӀ маре яхча, иза деккъа цу кӀентан гӀуллакх, я деккъа цу йоӀан гӀуллакх дац иза. Иза керстанех кхетам бу. КӀентан харжам бу, йоӀан харжам бу, Ӏадбита уьш. Шайна луучунна тӀехь, шайн харжамехь бита уьш ша, иза керстанех кхетам бу. Бакъ ду, церан лаам емал бан безаш бац, и хьаша безаш бац. Делахь церан лааманна гуранчаш бу хӀитто безаш. Церан лааманна и лаам нийса хилар ца хилар ду хьажа дезаш. Царна шайна а хаа дезаш ду иза. И деккъа шайн лаам чекхбаккха а ца гӀерташ, иза деккъа шайн гӀуллакх ца хилар. Иза шайн чуьрчарах хьакхалуш хӀума и хилар. И дина долу загӀало ма керстанах санна, кӀант, йоӀ кхин цхьаьнца а, дуьненца а бала боцуш, юьстах долуш ма дац. Бусулба дине дилча а, вай гӀиллакхашка, Ӏадате дилча хӀетте а. Мелхо цу юкъахь тасалуш гергарлонаш ду. Цу юкъахь тӀедогӀуш долу эхь а хӀокху кӀентан, йоӀан цӀерачарна тӀедогӀуш ду. Цигахь юьхькӀам балахь, иза царна тӀедогӀуш ду. ХӀара кӀант, йоӀ-м шайн гӀуллакх кхочуш хилчхьана, хӀуманца бала а боцуш, юьстах бовла а, бевдда кхечу махка дӀабаха а тарлора. Амма тӀехь бух буьсуш болу кхеран цӀерачарна цу шинничул а алсам кхочу техьа аьлла, кхочуш цу шиннах хӀотталуш долу вон къаьсттина диканца хуьлуш болу юьхькӀам а иштта. Мелхо а вайн юкъахь, вайн девзаш ду. ДогӀу кӀантах хӀоттаделла цхьа хӀума хилча, я йоӀах хӀоттаделла цхьа хӀума хилча, цу кӀентан, йоӀан цхьа а бехк боцуш долу цӀера йижарш-вежаршна цунах муха асар хуьлу, церан захалонна цу гӀуллакхо муха асар йо. Цхьанхьа захало дан лиъча, хӀан, цуьнан йиша я цуьнан ваша иштта вара, вуьшта вара, олий, мах хадабо. Цунах, цу захалонах букъ туху. Иштта кӀант захало кховдийча, муха нах бу уьш, йоӀ цӀеранаш хьаьвсича, цу кӀентан ваша иштта, цуьнан йиша вуьшта, олий, мах хадабой, захало юхатуху. Ала гӀертарг хӀорш масалш ду, цу хӀуманах асар цу йоӀа а, кӀанта а цӀерачарна а кхочуш хиларна масалш ду хӀорш. Билгалдаккха гӀертарг, и деш долу захало керстанех кхетамехь санна, деккъа цу кӀентан йоӀ, цу шина гӀуллакх тӀехь чекхдолуш дац иза. Цу шинне цӀерачарах хьакхалуш гӀуллакх ду иза. Цундела хаза юьхькӀам болуш, кӀант шен чуьрниш, йоӀ шен чуьрниш реза буй хьаьжжина, вовшийн реза а болуш дан дезаш ду иза. Цара-м шайна луург леладахьара, церан бакъо юй динехь бохуш тӀе хаттарш а деш. Бакъо юй динехь со яло гӀерташ верг соьца ца ялийта? Бакъо юй динехь со ца яхийта? Бохуш. И шена дезачу агӀор жоп даккха гӀерташ, иза динца ма ву, кӀанта, иза динца ма ю, цундела реза бац сан цӀеранаш, бохуш. Динца ерг кхин ю-кх хьуна тӀаккха. Динца верг хьуна а ву-кх кхин, делахь хьайн цӀеранаш реза болуш дерг харжа иза. ЦӀерачарна шайна луург дахьара аьлла ма де. Иза пайхамар гӀиллакх дацара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза пайхамар некъ бацара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар гӀиллакх, цуьнан некъ шен чуьрчаьрца, шен цӀерачаьрца ларам хилар, цаьрца дагаволуш хилар. Беккъа шен лаам чекхбаккха гӀертош ца хилар. И шен лаам аца шен цӀерачеран лаамаца нисбан тарлучехь, и нисбан гӀоьрташ хилар. Хьан цхьа тӀе бӀаьрг хӀоьттина йолу, я хьуна лиъна долу цхьана йоӀаца захало чекх ца даьккхинера аьлла, зуда йоцуш вуьсур вац. Я иштта, цхьана кӀантаца хьан цӀеранаш реза ца хиллера аьлла, кхин захало ца хуьлуш, йоӀ юьсур яц. Делан кхелехь цу шинна яздина далахь. Ткъа Делан кхелехь яздина доцург, иза ахь хӀуъа лелийча нисалур дац. Цундела и хӀума чӀогӀа коьрта лаца хӀума ду, чӀогӀа терго ян дезаш долу хӀума ду. Дуккха тӀаьхьарчу хенахь кегийрхошкара долуш долу гӀалат а ду иза. Шен цӀерачара хӀун а леладахь, уьш мел реза балахь, бацахь, шен гӀуллакх кхочуш хилчахьана аьлла, цхьа а ларам, цхьа а гӀиллакх, цхьа хӀума а доцуша, шен гӀуллакх чекхдаккха гӀертор. Юха кхин цхьа тидам бу Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дагавалар хьокъехь. Дага хьанца велира Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Элчанна, вайн девзаш ма-хиллара, да, нана дацара цуьнан, ваша, йиша цуьнан дацара, дедас лелош вара, иза кхелхира цуьнан. Цул тӀаьхьа цуьнан деваша Абу ТӀалиб вара цуьнга хьош верг, иштта кхин девежарий бара цуьнан, дейижарий бара цуьнан. Девежарий, дейижарий бара цуьнан. А дага хьанца велира иза? Девежаршца велира. Дейижаршца ца велира. Вуьшта аьлча, божаршца велира дага, зударшца ца велира дага. ХӀунда аьлча и нийса мах хадон берш божарий болун дела. И бохург дац, зударшца дага ма вала, я зударшна ма хаийта, ден йижарий хуьлу иза, шен йижарий хуьлу иза, я кхин хуьлу. Царах къайлахьо, я цара бохург тергал ма де бохург дац иза. Делахь хьалхара хила дезаш дерг божаршца цхьаьна дерг ду. ХӀунда аьлча цу хӀуманна нийса мах хадорна берш, и нахана юкъахь лелаш долу, и цу захалонан тӀаьхьалонах хир йолу дика агӀо а, вон агӀо а дуста хууна дерш, нахана юкъахь лелаш долу хьолаца и хотта хууна берш, уггар хьалхара божарий бу. Цундела Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дага божаршца цхьаьна велира.